Asa songon dohonon ni na matua i, bintang na rumiris ma inna, sumur na sumorop. Anak pe, boru pe, tolap. Asa itu ma inna sahat tu bontean. Sahat ma hita leleng mangolu. Ruhut ma hita gabean. Songon didok na matua, asa pemainna, untuk di lombu, atau tadi ma, untuk di marput. Pengen sehari matua ma pungku, untuk 2 tahun. Buat, pengen pahompu. Jala pairing-iring angka pahompu. Tapa-tapa alas ni rohanta. Angka tano-tano ma inna ragi marsinanggongan. Balanda padao-dao. Topita ma marsigomgom. Di roha nami. Sada ma taboda saluhutna na sahula-hula nami te. Ala mambereng tu tingki hita. Nah. Sada, sada ma i tulang. Kayak mana nih, Kak? Udah maunya itu. Pinta tulang ma gondang ni. Tutup aja kan? Apa boto manaroi angka na tulang? Aku ini aja. Dohot keluarga besar Sinaga. Oh, na tulang. Hami ro sian Buat Nadao, ima tulang ni pahompu on, holan mangalehon holong dohot pasu-pasu tu pahompu nami on. Jadi, pegang. Tinggal pegang ya, Bang. Saleleng pe ahu mandok hata tu pahompu on, mamodai dia pason. Alai ompu, mamereng hita. Produk per up, covid. Baru bagus. Setiap ya, Man, laki tu parende dohot pangkata, alai ndang adong dipasingot hamu. Boasa tu hami pasingotonmuna songon i? Jadi, sabar ma di amang. Au, ompungna ma au na pabalbalgahon pahompungkon di Luat Nadao di Kota Jambi. Jadi na hudok isi amang Sarjadi, di Luat Sarjadi on. Jadi nang di hamuna pahompungku ya. Pahompungku na dua. Hamuna nangkiningan nunga manjalo pasu-pasu sian joro ni Tuhan i. Otik manang godang hata ni Tuhan i nangkin, sai parrohahon hamuna ma i. Hami nangkin ala ni repotna ndang sanga be hami tu gareja. Ala ni dao ni pardalanan. Jadi na hudok isi pahompu hasian, di angka hata poda i parrohahon hamuna ma i denggan-denggan. Di hamuna na dua hupabereng-bereng nangkiningan, holan kasih seorang ibu do di hamuna na dua. Jadi na hudok isi, holongi hamuna ma angka natua-tuamuna, pasangap hamuna, ingot hamuna ma patik palimahon i. Holan i do sipasingothon tu hamuna na dua. Keluarga pe nyata ma hamuna, unang mamereng na mora, unang mamereng na pogos, sai pe nyata ma di hamuna di keluarga ni Pakpahan. Asa las rohanami mambege baritamuna di Luat Nadao, tarlumobi omakmu. Tibu do hamuna di, pas do omakmuna ditinggalhon bapakna. Holan kasih sayang ibu do dijalo. Alai hamuna pe songon i ma da, uji hamuna ma ulaonmuna. Baen hamu ma angka na denggan tu natua-tuamuna, tarlumobi tu simatuam. Ya. Ahu nunga huparrohahon, mulai bergaul hamuna dohot tu doli on, ala sering do di Jambi jolo ibana. Jadi, haholongi ma simatuamuna. Songon dia pangkophopmu tu amanta jabumu on, baen ma songon i pangkophopmu tu simatuam dohot tu omakmu. Jadi, asi ma roha ni Tuhan, sai dipasupasu ma tongtong na niula ni tanganmuna, asa anggiat boi hamuna mangalehon angka na denggan tu orang tuamuna. Jadi, i ma sidohonon ni ompung. Molo tung so mandok hata pe tulang, nunga tertutup. Jadi holan aha pe utusan. Jadi las ma rohamuna. Olo na tulang, olo na tulang. Habis waktu, iya habis. Jadi holan aha pe. Tubuan laklak manda tubuan singkoru di dolok. Sibuan anak ma hamu na hatop, jala sibuan boru donganmuna saur matua. Hata sian ompu, ompu pe, sai Tuhan ma na mamasumasu. Alai ingot hamuna, hatop hamuna ro inang na hujaga. Kan iboto, adat na nibaen ni omakmu di Jambi, ndang adong ro alani songon i situasi. Jadi bere nangga, sude angka dongan sahuta nami, jolo ro pe na hamuna tusan, asa godang jaloonmuna angka pasupasu sian dongan sahuta. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di Tuhanta. Botima. Jadi, andorang so pinta hamu, hata muna, di hamuna saluhutna hulahula nami. Olo, annon molo dung simpul annon diuloshon hamu tu ompungmu, tu beremuna annon ulos i. Jongjong ma denggan parjongjongmu, asa ro hami mandapothon hamu. Ate, raja nami, saluhutna hulahula nami. Nah, hatahon ma tulang. Nanti itu sekarang ini. Bukan dikasih ini, nanti kita menobrak. Nanti orang tua dari sini tobrak. Pas nari namu. Bereng ma haroro nami. Bere, dohot ni natulangmu, natulangmu songon on. Terbaik ma idaon hamu tu keluarga Sinaga dohot Pakpahan. Adong na ojek na aha i tulang, alai ho martelepon tu tulang, tulang dohot ompungmu. Nada? Jadi songon na tarpasa ma idokkon tu ho bere. Napuran ma sian taga, ulos ma sian tondi. Hanami mangulus badanmuna, Tuhan i ma mangulus tondimuna. Bintang riris, bintang sorot, anak bintang riris, boru bintang sorot, hamuna. Ina tutu tuju ma tutu tuju. Tuju ma hamuna mangalangka, sai tuju ma mandapot parsaulian. Hami, jadi, perkita hami yang godang. Jalo, lek ma godang. Pande nami. Didok angka inang, tabo do sayur saucom, molo campur dohot lotok. Tabo do marboco-boco, molo badomu dohot sibirang-birang. Mantap. Iya, iya. Asal ma olo ho dia. Oke. Jadi, songon on tulang, hamu nasa hulahula nami. Asa ro hami marsomba tu adopanmuna. Molo songon dia pe on somba ni uhum nami tu hamuna mandapothon hamu saluhutna nasa hulahula nami. Hata ni na matua do mandokkon, ndang sundat pudun anggo so sangkot jadi palia. Ndang sundat ro hami marsomba tu adopan ni nasa raja i, nang pe sibahenon nami na so sadia. Amang pande nami. Parjongjongmuna ma, denggan ma parjongjongmuna. Oke. Molo boi bergantung ma.